Madihita salhu nakadamang do dainang na hinolonga di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus di dia pehita maringanan di bagasan partikyanon taparadima roh hado pikirata dinalaho tumangin hata ni Tuhan marsada ni rohahita martang yang mahita debata Jehovah debata parolong rohana sumurung dungani jalaurupi mahami Tuhan di bagasan partikyano dinalaho tumangin hatam. Asanggit mangatusi hami dia kahatamon. Di bagasan Yesus Kristus martang ya kami Tuho. Amin. Hurian ni Tuhan hata ni debata na sartu hita dienek maisan surat ni Apostel Paulus manopot huria Efesus biduonom. Mamuka Mesia na ayat 20 sada, ro di ayat 24, hujau kami matu hita, odo hata ni Tuhata. Alai pabuan ni siti kikus do tuhamu saluhu nai, asa diboto hamu nama sadiau, ro diulauku. Aibana dodo dongan na hinolonga jala parhoba saposan di bagasan Tuhani. Alani ido husuru ibana madapotok kamu. Asa dapot botom muna nama sadihami. Jala asa diapuli rohamuna. Damema dia kadongan. Doholong ni roha. Rapon haporsyaon siyan debata amay. Nang siyan Tuhan Yesus Kristus sini rohaima madongani saluhut. Akan namarsiohot. Makaholongi Tuhan Yesus Kristus ido yang usahna. Dihita saluhut na kadamang do dainang nehnolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Totu molo mangadopi akka parukilon, akka hasusaan, akka sitaono di tonga-tonga ni akka parngulota. Sa taigil do asa adong manyan na tahaulongi mga puli roha do pikrata. Asa adong manyan akka humaliang naro manopotita patugun haporsyota. Buasa ala na marhite-hite haroro dinasida gabi adong do gugu dihita. Mga dopi akka hamaolon naro tutonga-tonga ni akka nguluta. Amanginang suang songoni do hata ni Tuhan na tolhas tuhita dia pala partikyano. Totu Apostel Paulus ala ni na mabaritahon barita nauli. Ala na mabaritahon taringot haluan ng pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus pola do di taon ni bana ragam niya kahasusaan. Pola do didabu ibana tu sada penjara na tung masay holom si tutu. Tujuan na jelas amanginang. Asa unang be marbarita nauli ibana. Totu secara perdagingon hajol maon. Hacit jele bernik do na dia ni Apostel Paulus. Ale ahamana terjadi amanginang. Di bagasan turpu jamita na sa tuita di apala partikyanon. Tung masetakasyedo nang pe di bagasa si taonon Apostel Paulus tarhurung ibana. Alay anggoroha pamikirion hapor siya di bana dan tarhurung. Totom do di patupay bana panugunaguon tuhuria na hea di hobas ibana tuhala jol mana porsia secara khusus ima turpu jamitaon tu hala Efesus hala jol mana porsia na adong di Efesus na sida pe marsitaonon na sida pe di paburu-buru na sida pe mangadupi akasusaan ala ni haporsyaon di nasida tu Tuhan Yesus di botop si Paulus masaluhu nai nampe di bagasan si taonon Apostel Paulus. Alai di patu paibana do. Pangapulion
Turia Efesus. Ini hal yang sangat luar biasa manginang. Jarang do jol mabui molo nunga marsi non gawe patupan pangapulon. Yado hubere kami sadai ma situa. Jadi pada saat ini mahasorbu mai ma bagas ni boruna. Jala isarana sonari mahasorbu ni ma bagas ni boruna. Marsugo toradong mai ma dongan parhalado na marujungolu. Dang sanggup amangon patupan hata pangapulion. Dilului amangon do kadongan na asing akadongan situa. Nah, alay anggo Apostel Paulus nang di bagasan si taunon ibana. Basa bo ibana amanginang pasahat to nakahata apul-apul itu akka jolmana porse di Efesus. Ala na Kristus do mangulu di bagasan imana. Kristus do nagabe guguna. Kristus do nagabe haposanna. Jela Kristus do na mangurupi ibana, gabubu ibana pasaton akahata apul-apuli. Di bagasan turpukon, didokdo. Disuruh ibana do dongan sapako basyonna, na dia haulongi imana, ima si Tikikus, lau manopot huriah Efesus, lau manoguna-guna sida, patugun haporser dinasida. Alana huria Efesus pe namar si taunoni nasida saya totong do masihol nasida. Saya totong do hirim roha dinasida neng raknya muse nasida do ima si Paulus asa margogo asa boy nasida mangalusi aka suku-suku mana mangadupi aka parpoda haliluar aka halak naneng papiel-piel hati goran ni dibata. Alai didok do diturpukon. Alai paboni siti kikus do tuhamu saluhu nai. Asa diboto hamu nama sadiau. Rodiaka ulauku. Aibana dodongan nai naulongan jala parhoba saposan di bagasan Tuhani. Nomor 8. Unang pola ganggu rohani hala Efesus. Taringot akka paru kilon na diae ni Apostel Paulus. Ala na margugu do ibana. Danggabe sumudut haporsyaw na. Danggabe mago semangat di ibana. Nalama baritaon hata ni Tuhan. Nang pididabu imana tuhurungan. Jadi supaya jangan terlalu dikhawatirkan dia. Karena amanginang ketika kekhawatiran ini terlalu berlebihan di dalam kehidupan kita, kadang itu melemahkan kita. Jadi Apostel Paulus dang lomo rohana lam gali partodio nang haporsyaon ni hala Efesus ala niaka paru kilo na niadopan ni pribadi ni si Apostel Paulus. Iku margugu dunasida. Ido ubahen dido Apostel Paulus. Alani ido husuru ibana madapoto kamu. Asa dapot botomu na masa dihami. Jala asa diapuli rohamuna. Jadi menjadi penghubung antara Efesus dan juga Paulus. Yaitu si Tikikus. Lalu do imana ma. Dame na didibata mamadongan ya kadongan na porsea. Nomor 8. Ikum mangulu totongi mahalak na porsiai di bagasa Tuhan molo dame ni Kristus na madongani na sida gabe ido senjata mananggogo di nasida mangadopi akan namasay amaginang dihita saluhu na akadongan na nolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus marhite-hite jami taon naing didok do tuhita ganu marsada-sada asa molo tumpe ro akka paru kilon natung masedodot tu bagasa naka parngolota ikota patududo holong ni dibata
Iko totong do hita marparangi di bagas sadalani debata marhite-hite na marsi tanyangan, marhite-hite na marsi apula, dang marsi pasobuan. Gudang sonare amanginang jolma na di portibion marsi pasobuan do. Nunga di boto dongan na marsi taonon, nunga di boto dongan na mga dupiak kaparok kilon, alay di pasobu. Dipakulingi pedang dipakulingi makan adong padohan di bagasan partikianon dongan rak mekel tung mas segudang situtu alai dongan rak tangis saoik alai halak na porsia di bagasan Tuhatta Yesus Kristus ikot totong do patudun akka holong ni roka ikot totong do marparangin na dinggan alai ni ikur radido hita amanginang mangurupi hagaliw na kadongata ikur radido hita gabe pangusadir ni dongata molotung penasida mengadopi aka parokilon. Ikut tubuh do kepedulian tu akka humaliang patupota. Jadi ini harus menjadi sesuatu yang real bagi kita. Dan gabe marsi pasobuat. Dan gabe marsi toisat. Alai justru di bagasan akan na marsi taunoni do kita amanginang molo imata patupa akka pangurupia tunasida ka pangapulio. Gabe lamar sada mahita, lamar gogo mahita. Hita male gogo tu akka dongata na marukilo, dongata na marukilope. Dungi matalio gogo tunasida gabe boy nasida mangadupi akaso sani. Apostel Paulus di patupa ibana doi. Ala nang manguli ibana di bagas sa Tuhan. Dia tidak surut kepeduliannya kepada orang lain sekalipun dia menderita. Maka orang yang percaya juga haruslah demikian. Unang moru, unang gabe lam sumurut akaholong ni rohatta. Na paduaon amanginang siya turpu jami taon nang takasdo dio tuhita ganuk marsada-sada. Asabuy marsi jalwar roha. Songon nima si Tikikus na di bagasan turpuko jaki kami dang takas di tadahal Efesus. Ale basa buy na sida majalo hadirion ima si Tikikus ala na sida mangulu di bagas sa kolong ni Tuhan. Jadi ternyata amangina molo taholongi Tuhani molo mardalak kita di bagasan nima dalani debata marparangi tahu bartu sakap ni rohani debata. Boleh kita marsi jalur roha. Walaupun tidak kenal kita bisa mengasihinya. Memang terjadi zaman sekarang ini selalu tadokon. Tidak kenal maka tidak sayang. Setelah kenal maka sayang. Ale justru gudang do imadung merstadaan. Gabi tuba kahosok. Alai jol mana mangulu di bagasan Jehovah. Jol mana mangulu di bagasan dalan ni debata. Iko bodo majakot akana asing. Majakot akahaurangan. Menerima semua orang tanpa terkecuali. Kurang sonari. Aka sahorong na sa arisan na sa ima nakanatina dana duna dihaulong ipe belum tentu. Alai marhite-hite hatane Tuhanon. Dung mangulu kita di bagasan Kristus dung taholongi Kristus di tonga-tonga na kaparanglota ikut tarida maholongi marhite-hite parangena dengkat. Marhite-hite naolo hita majakon aka humaliang termasuk majakon naso hita tanda. Naparpudi sahali amanginang. Marhite-hite hatane Tuhatta na satu hita dia pala partikianon. Nang didok do tu hita na makaholongi debata do imana mardala di bagasan parangi dalan ni debata. Ikon totongma di ibana dame ni Kristus. Dame ni Kristus ima na madongani ngolutta. Dame ni Kristus ima na mangurupi hita. Dame ni Kristus ima nagabi haposatta na lah madalanya kangoluta.
jala mulununga dame ni Kristus rap doho tita. Akka hapor suhon dang buibe pamateon hapor syota. Amen, martagnya kita. Moliate hupasah ruan nami tuho Tuhan nami. Dihatam naung taruli hami Tuhan. Di pengoto kami asa totong makalongi ho jala patari daun nami maholong ni rohai. Marhite-hite parangin adingkan. O dihok kami Tuhan. Asa mga sahon dami na siya koi hami. Madala niya kang ulo nami si ganupari. Di bagasan Yesus Kristus. Martang yang totok kami tuho. Amen. Horas marihita kadamang do dainang Tuhan mamasu-masu.